Bizim burada ihtiyacımız olan bu ikisi. Bu ana ateşleme gücünü veren kısım. Bu da tetikleyici. Bu tetikleyici CG'lerde ve Peugeot'larda dışarıda olur. Fakat bunda içeride. Bundan 3 tane kablo çıkıyor. Çıkan 3 kabloyu multimetre ile ölçüm yapacağız. Ohmajlarını ölçerek en yüksek ohmajı bunların bir tanesi verecek, diğeri daha düşük verecek. Yüksek ohmaj verenin 2 kablosunu alıp birini şaseye, diğeri beynin mavi kablosuna, yani tetikleyici kablosuna bağlayacağız. Bu zaten ana elektrik kablosu olduğu için bunun kendi şasisi burada, alta bağlı. Ve kendi kırmızı kablosu var. Şöyle göstereyim. Bu kırmızı kabloyu da beynin ana elektrik kablosuna bağlıyoruz. Buradan bir tane de ekstra şase kablosu çıkarıp o şase kablosunu da beyne bağlıyoruz. Buradaki elektrik üretme bobinlerini sökme sebebim bobinlerin yanık ve kesik olması. Çalışmıyorlardı. Bu motoru CG ateşlemesi ve bobinle çevirdiğiniz zaman tüm sorunları giderilecek.